Lelo Panyaza Voice Box tafadhali kukupatsirani kuganiza kwa Aboni Kalindo owanyadila amangoti the DC Most Interest Child President wa bunge la Malawi First the People First. Aboni Kalindo akulankhula kuti nakuti ayi pamene ndithu mtsogoleri wa mpingo wa chikatolika Pope Francis atisiya kunotu kwathu ku Malawi paja timakonda kuthamangira kukwera ndege kupita kunja pasapezeke wina amene akukonza ulendo kunena kuti ayi ine ndikupita kuzovuta chifukwa ku dziko la Malawi ikonomi yathu ndiyovuta ndiponso forex tilibe. Ngati mufuna zamaliro aliyense akhale kunaleko nkuno aliyense aonere pa TV. Komanso yowa ali ndi nkhani ine yokhudza anzathu obwera mdziko muno ochokera ku Rwanda komanso ku Burundi. Tenkhani modzi pano Panyaza Voice Box kutimva kuti Aboni Kalindo akuti bwanji pa nkhani ziwiri zimenezi ndipakamaliza mwachisolowezi timati kupempheni musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaza Voice Box. The DC kulankhulira amalawi makamaka munyengo imene dziko lonse lapansi likukhuza imfa ya mtsogoleri wa chechi cha katolika pa dziko lonse lapansi Pope Francis amene wamwalira dzulo, ndipo ndikufuna ine ngati the DC ndipepese kwambiri mpingo wonse mamembers wonse akatolika chifukwa chotaya mtsogoleri wawo pa dziko lonse lapansi, ndipo ndi zomvetsa chisoni kwambiri. Komano kwa ine ndikusangalala chifukwa imfa imeneyi ngakhale kuti yagwedeza mayiko, komano ndaphunzirapo zinthu zambiri. Pamene ndikukupepesani inu amalawi komanso akatolika wonse pa dziko lapansi, ndikufuna inuyonso muphunzirepo pa imfa imeneyi, kunena kuti kutumikira Mulungu n'kwabwino kwambiri, chifukwa muona mmene dziko lagwedezekera zikuchita kuoneseratu kuti Pope Francis adali woyera. Ndipo zandisangalatsa ineyo kuti munthu ameneyi, mtsogoleri ameneyi, wamwalira ndithu akutumikira Mulungu. Funso nkumafunsa kuti kodi inu ndi ine tsiku lathu lomwalira tikamwalirira kuti, ndipo tizamwalira tikupanga chani? Munthu ameneyi zana anakalowa mu chechi ali bwinobwino, ndipo walankhula kumtundu wa dziko lonse lapansi, kuma Catholics wonse, uthenga owalimbikitsa kuti akhale anthu otumikira Mulungu, anthu oyera, anthu olimbikira. Kodi inu ndi ine tsiku lathu lakufa tizakakhala kuti? Ndipo mayiko ambiri agwedezeka, ndipo anthu ambiri akupereka mauthenga awo achisoni opepesa kumpingo wa akatolika. Ndaphunzirapo kunena kuti kukhala bwino ndi anthu n'kwabwino, ndipo aliyense sakukamba zina zilizonse zoyipa za mtsogoleri ameneyi, aliyense akukamba zabwino. Mtsogoleri amene samayang'ana kuti kodi mpingo wanga okha ndiye uti, amapita kwina kulikonse, ngakhale ku Chisilamu anakapemphera, ngakhale ku Majews amapitako, aliyense amachita naye mix, sanali ndi sankho, samaona kuti kapena uku ndi kumpoto, uku ndi kumwera, uku ndi pakati, ayi uku ndi ku Eastern Region. Samakondera, analibe sankho, nepotism munalibe, ndipo aliyense akudandaula. Funso nkumafunsa kuti kodi atsogoleri athu akuno ku Malawi mwaphunzirapo chani? Chifukwa tu imfa imeneyi akanakhala atsogoleri enanu, bwezi pano anthu ena atayamba kuotcha kanyenya, kuotcha nkhuku, kuotcha nyama, kumagula mipinga, anthu nkumayimba ng'oma, nkumasekerera kuti wapita bwino wamwalira. Koma imfa ya Pope Francis aliyense akudandaula, ndipo ukamaonera mma TV mu aliyense akukamba zabwino, zambiri yabwino zimene adapanga Pope Francis adakali moyo. Ndikupempheniso inu atsogoleri a dziko la Malawi, you should buy a leaf and learn from his
legacy, his life, kunena kuti usogoleri wina uliwonse umafunika kusiya legacy, kusiya mbiri. Sanasiye tu mbiri yokupha, sanasiye mbiri yokuba, sanasiye mbiri ya chinyengo. Ai Pope Francis wasiya mbiri yabwino kwambiri. Ndipo ndipemphe pano kuti ngati dziko tiyeni timpempherere amene mzimu wake kuti uyende bwino, uwuse mumtendere. Koma inunso andale muphunzirepo kwambiri kunena kuti ukamakhala munthu pa dziko, ukakhala msogoleri, uzikhala bwino ndi anthu, uzichita zinthu zabwino monga mmene zaonekera moyo wake wa Pope Francis. Ndizosangalatsa kwambiri munthu amene ayenda bwino. Ndipempheso pano kunena kuti pasapezeke tu munthu paja kumalawi kuno tili ku anthu osusuka, ena kutero kuyamba kumaperekesa mbale, kumayendesa mbale yachopereka kuti ndalama zimenezi zikufuna zipite ku Italy ndi cholinga kuti abere Amalawi mu economy yovuta ndikale. Kwa aliko anthu ena achisoni kwambiri ati ayambe kupereka chopereka chopita kwa Pope Francis. Kutero kukanakhala kuti maliro amene wali ngati kulikuni kapena kunsanje kapena kuchitipa, ena akanakhala kuti zilolo lomwe lijafika kale ayamba kumwati Amalawi kususuka. Kutero kwena acha kukonza maofesi maulendo kuti azipita kumeneko kuitaleko akakhale nawo kumaliro. Economy yovuta ngati forex ya alimi ya foja amene so mukuabera ndikale mukufuna so muitenge forex yo izipita kunja kumaliro kususuka akakutameni muoneke ngati ndinu anthu achikondi koma muli afiti eni agalu achabechabe anthu osakonda anthu anu. Mwamuona munthu jamene anthu amamukondera mukanaphunzirapo kenakache. Sizotenga ati forex iso wina chati azinyamuka nayo ulendo nayo pakana ku Italy. Tonse muno tionere pa TV, pasapezeke wina osusukira maliro basi ayambe kutereko ayambe kumana mama film kutereko maliro amene watu anthu ena alemera nawo. Ndipo zimakhala zomvetsa chisoni kuti pa maliro pena paliponse ena amachita bwino pamene anzawo wakulira. Olo maliro omwe aja achina chilimaja ena atu analemera nawo tu. Ndikuti ena pano ena akumanga mamashoni yawo anasirizaso pano. Awanso muona maliro amenewa anthu ena alemera nawo apezerapo mpata wokuba monga amene akupangira anzawo ngati anzathu ngati Airo Augen Salima Sugar atafuna achite lonji Sugar uja yeti Sugar uja anthu anayamba kumudya kale, tinayamba kumuona kale, anathamangisa mwenye kumene kuja. Ndipo Sugar wakuyendesa ndi munthu wina ngati kampani yache koma atafuna achite lonji. Umangoziwa kuti ni njira yofuna kupezerapo makobiri, kufuna kuabera Amalawi. Choncho maliro amene wachonse tionere pa TV, sizosusuka pakana kuchita hayala ndege private jet ulendo ku Italy ku Vatican tionere pa TV. Kumalawi kuno kulibeko ndalama izi zapezeka zika forex kama apaso mafuta ayamba kusowa mafuta atu ayamba kusowa ngambwi uja mukapanga matama uja. Last month anthu ananenapo kuti mafuta asowa, ena anathamanga kupita pa TV ndikumakasusa. Lero ndi izitu. Chenjezo langa la lero likupita kwa onse obwera muno Malawi. Ndikati obwera ndikunena ma Burundi, ma Rwandizi, ma Nigerians, ma Zambians, onse obwera amene ali alendo amene mukupanga muno ma business. Ndikufuna ndikuchenjezeni kuti samalani popeza boma ili lokubali lamba kutumiza sopano anthu amene akumazinamiza kuti akumakunamizani kuti iwo atumizidwa kuchokera ku State House. Akumanena kuti ife ndi ma officials ochokera ku State House. Ndicho linga chokuti apeze ndalama kwa inu akubereni paja inu anthu akunja makamaka ma Burundi ni ma Rwandizi. Ndi inu anthu amantha kwambiri amene mmangololera zina zilizonse ma Nigerians nkati.
pakali panopa pamene zisankho zayandikira mmene anthu akupanga ma primaries atumiza timu yawo motere kuti madera ngati kunchinji ku Blantyre mulilongwe kunzuzu ndi analikozana amba kale kuyendera akumaitana community yonse ya maruwandizi kuitana anthu onse ma Burundi kuitana ma Nigerians ndikumawuza kuti ife tachoka ku State House andidi anthu odi achokeradi ku chipani chawocho akumakuitanani ndikumakuuzani kuti pa list pathu zina anu sitikuliona mukuthandiza zipani zosusa mukuthandiza DPP UDF UTM yakabambe komanso afodi ndiye tafuna tikuuzeni kuti ife ngati chipani tili ndi mphamvu yokuti tikhoza kukutumizani kwanu iyo kanena kuti inetu zimenezo sindikupanga ngati Yesu kupanga ndiye ndalama zimene anzanu akupereka zili kutiko popeza anzanu onse akupereka ndalama ku Malawi anthu okuba anthu amene mulibe chisoni kodi mukamaona maruwandiziwa mukamaona ma Burundi ma Nigerians simamva chisoni pakati apo nanuso nzanu wina wake wamphamvu Pepe Kale anapitanso ndikukabera anthu amene waabera ndalama kuatumiza kwawo ena anaphedwa ena ali mundende simamva chisoni mukaona ma Burundi kope yawo mmene amaonekera samakufanizirani ndi azukulu wanu samafanana ndi abale anu safanana ndi ife tonse amene mu Africa muno ndi ife amozi palibe nthawi yokuti muzikaopseza anthu chifukwa chokuti ndi alendo amene ena anachokera kunzaleka sanabwere munomo chifukwa chofuna anabwera muno chifukwa cha nkhondo ya kwawo imene inachitika and it is very very saddening kunena kuti mukapitirize kuzuza anthu a business maruwandizi ma Burundi ma Nigerians ma Zambians mukapitirize kuwazuza anthu amenewa anakulakwirani njani ena mwasekera ma business yawo ena mukuwakutapa ndithu ndalama deire mukankhala kuti mukupanga kaya masadaka anu kaya mukupanga ma primary kaya chani mukumapita mwa anthu amene wakumatengamo ndalama choncho ndikufuna ndikuchenjeze iwe Mburundi amene ukupanga business yako mopanda kumbera munthu mulandizi iweyo amene ukupanga ma business yako kaya kuti kaya uli kusalima kaya uli ku Blantyre kaya uli kunsanje kaya uli kunzuzu kaya uli kuchitipa usamale kutero kwa anthu awawa MCP akuyenda khomo ndi khomo shopu ndi shopu kuti abere anthu azikuopsezani musamale ndipo ndalama zanuzo mukanize akakupezani amukoza kumenyana nawo chifukwa iniyo ambiri inu munakhala munomo Malawi over 7 years malinga ndi malamulo ndi inuso wa Malawi musamangoberedwa zuwa likuwala inu mukumangoyang'ana nthawi yakwana sopano ofunika muzichite defend zimamvesa chisoni kwambiri kwaona anthu amenewa akuzilimbikira ena anasegula mashopu awo ka grocery kawo ena ali ndi ka rest house kawo kuzilimbikira wina basa akangobwera ukwati muzina la MCP kumanama kuti ati iwo ni ma officials atumizidwa ndi chakwera basa aziba ndalama ndizomvesa chisoni kwambiri zimandikhuza mwalanda makontena mwalanda nyemba zawo mwasaukisa ena anali ndi ndalama kwambiri asauka koma mwalanda zinthu zawo pakati apo ndi Pepe Kale panonso mmene mukuyandikira zisankho mukufuna so muwalande ndalama zina choncho ili ndi chenjezo langa limene likupita kwa iwe mzanga okondedwa nimakukondani kwambiri nonse maruwandizi ma Burundi ngakhale ena alimo makape akutumikira boma limeneli ati pakana afika size yomapita ku State House ndikumaka aja kumeneko ukape weni ziko la eni ife kwanu mukamapanga zisankho siti mavota nawo koma alipo ena acho osusuka kwambiri amene amafuna kuti azionesa kuti ati iwo ni madolo maruwandizi ma Burundi amene ali kuno ku Malawi oonesa kuti iwo ni madolo kuposa anzawo
samalirani mulandidwa kacheke kanu, mulandidwa ndalama zanu, anthu okuba abwera agalu amene wawa akufuna azikuzunzani kawiri. Menyanani nawo, mumenyane nawo, osamapanga mantha muziko lanu, ndi inunso Amalawi. You are an African, we are Africans. Palibe chopa iyayi. Utenga wina ndiwopita kwa inu a opposition. Kunena kuti ndinanena paja kunena kuti kubera zisankho it is a process. Mukuyenera musamale kwambiri. Anzanu to ayamba kuchita training anthu akumaguba kukonzekera kuti siku limene la zisankho akachite hiti akaperekeko mavoti ovota monga mmene akupangira ndi maprimary yawo. Kodi ku maprimary kwawo kuli guletu. Munthu wina kukasungu kuoti ndi minister anapeza 71 votes 71 koma ananyindirira pakana ndikupeza 800 chakuti tikunena pana amuchita declare winner. Kunkhota kuso oyimba wina amene yonso nayeso amalephera koma kunachoka order from above. Kodi tuku kumayimbidwa mafoni tu kuchokera kwa wamkulu amene ali ndi mphamvu kwambiri, amene ndege yache yathamanga oti 2 minutes ikhoza kufika mu Vatican, amene akangoyimba foni basi tu kumene kwa anthu akumapereka mavoti, chiphukusi cha mavoti ovota ndiye kuti akumachidwa declared winner. Oti kunkhota kuoyimba wina analephera momvesa chisoni kumene kokuwa mukondera. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Choncho anzanu akuchita training iliko kuja kumachedwa kunkhota kuna mbuma komanso kubwinja ndi chisepo kumene kwa anthu akuchita training mene amapangira MYP muja kumaguba kumakonzekera kumapanga mafizo kumapanga za khumfu kukonzekera kuti siku la chisankho akachite hiti masenta ovotera akayikemo mavoti ovota. Ndiye inu a opposition paja mukugona kwambiri. Musamalire anzanu kukonzekera zisankho munjira zosiyana kuti azathe kubera, azathe kukwanirisa zimene akufuna, azakhalabe pa mpando. Malemu Chilima ananena kuti uzakamuona munthu wamkulu akukakamira pa mpando ndiye kuti wayipisirapo. Kuyipisa kwake ndi kuba ndi kupha zimene achita anthu amene wawa muzaka zimene akufuna kuti asekereze zimene abayiwo asaonekere basi apitirize bekulamula zikoli. Akumachita akaitana anthu ku State House kumachita kugwada president utu pepani mukandivotere kauze ninu ngati mafumu anthu andivotere ine. Wajise kwaze chakupana kwambiri. Abakulu ndalama is the root of all evil. Likalindo the DC mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child. Pamene anthu ena akusamba mankhwala akupangisa mapwando okuti anthu aziona ngati akupangisa mapwando koma ili njira yoperekera sembe mmene anauzira asing'anga awo kuti mmene mungawinire ndi mmenemo. Kodi tikuli kukhwimatu kuli kunyanga kusamba changa anale pakale panomba ndinakuwuzani kuti enazi mwawo nazikumba manda simunaone akukumba manda. From Jeza Village, Tiye Babuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.